Chuntaro gasta un dineral en la salud de su perro y en él. Nada. Sí, nada. Nada, güey, No ni una invierte peseta, güey, nada. ¿Tipo qué, maestro? Deja que lo vuelvan a despertar las perras en la madrugada y no pueda dormir. ¿Verdad, Raúl? Sí. Hasta la perrita de Ivonne. En la ¿En serio, maestro? La perrita de Ivonne es la más ladrona. Carambolas, eso sí no nos lo sabía. No, ¿quién sabe, maestro? Chiquita, pero ladrona. Chiquita, pero ladrona. No,